ngasi waksin ki kun ga ma pani pan ba tang tara ga tare tha ma lising ani kun ga taru ing thang jan mi asi goi ba rasi ful miyam da paudam jari ahan bone la khoi sab mes rasi ful yeng na mar hundu na ngang ba pharani nang na ban su san birani thauna leina thabak pang ba ngam lagani matang chadan hoya pharu rabadi mi pai ba nangani leisa pakhang gi oina thenglam na ikai khumna bigani thoni polam lei higo bris rasi ful taha taha daba yenaba tandaba amadi lai guru gi wa hitok tabagi kanaba phangadaba numini loksing phudok pa ngamgani kanagani leisa pakhang yoina ningba thungba wagani thoni polam lei asangba kismis mithun rasi ful nasang naral hena sakut hanba ngamgani wakhal thokani miyamna pamnaba numini ara pasatpadi huran badagi section gadaba numini leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo karkara sigi ful ningba thungani oijo oithak tanba matang sagani matam manglanu anam tanabadi yaurunu amadi yaka yengna nolukna satpa phai leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angangba singara sigi ful afa pungi thoram natana atai lamdadi sauna kana jagani afaba mingchat tanba poram sinba amadi kidabana mai pakpa phangani leisa pakhang yoina ngang sakpa higani thoni polam lei angauba kanya rasi ful mai pakpa waba numini puning phathana thaupango miwa thajaganu amadi yetnarunu marup tangi aruba thabakti yaithokpa phagani leisa pakhang yoina sa chaur khinu thoni polam lei higo tulara sigful pangam da thabuk pangbagi puning penjaba miyamna chanbiba amadi makhoiga loina bana awaba kawba numini anam tanbadi phatte leisa pakhang yoina mari phagani thoni polam lei higo brisara sigful hakchang khingba yengnaba laksinba pangamdaba thabak pangba amadi parki loksing leiba numini nathak thongbanadi yengthi leisa pakhang yoina ningbana ama oigani thoni polam lei angauba sangom dhanu rasi gi fal sin soibana mangba yaba leiramba thenglapna koksagani lai guru na yanma sali anuba thoramda mai onsinba asingba sakani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei higo marka rasi gi fal nasana nagi mateng phangjagani palam thabak supangani leijaba loksing phudokpati wagani akhang ahegi poktak lawba pai leisa pakhang yoina nungsibana sali thoni polam lei higo kumbara sigi fal anam tanarabadi imung manung da phawba nuksinaroi ingthau irang pubana miyamga mari pharoi sel thumgi lamdadi thoina kana jagani leisa pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei higo aroi boine lakhot saba minna rasi ful pangam daba thabak leijaba wakhal lona laina pangani singnaganu nachak naran thada duna hena sendong tanba yaba numini mingchat phangjagani leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam lei higo thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidana baki katpiyu soidana mai phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi oibara sifal punokpu amuka hanna kurumjari